En los campos de Castilla, donde el sol devora las sombras y el aire sabe a polvo antiguo, Medina del Campo languidecía bajo un cielo de cobalto. No era solo la sed de la tierra lo que agrietaba los ánimos, sino la altivez de Jimena. Su orgullo era un muro más alto que las torres del castillo de la Mota, una mujer que despreciaba los dones de la fortuna porque nada le parecía suficiente para calmar la aridez de su propio espíritu. Ella no deseaba seda ni incienso, deseaba dominar lo indomable. Beltrán, un caballero cuya devoción rayaba en la locura, se postró ante ella con las manos llenas de promesas. Mi señora, estas promesas. Pero Jimena, con una sonrisa fría como el mármol, señaló el horizonte yermo. Solo por ti. Si pretendes que mi corazón se abra, primero abre tú las venas de la tierra, sentenció. Tráeme el río que nace en las montañas de Ávila hasta mis pies. Haz que el agua corra por estas llanuras muertas, o no vuelvas a pronunciar mi nombre. El desafío era una sentencia de muerte o de gloria. Beltrán, impulsado por una obsesión que devoraba su razón, partió hacia las tierras altas. Allí, donde el agua brotaba tímidamente entre los riscos, juró que desviaría el curso de la naturaleza. Con una pesada azada de hierro y la fuerza de 1000 hombres, comenzó a herir la montaña. El río, un hilo de plata en la roca, se convirtió en el único testigo de su transformación de noble a siervo de la tierra. Pasaron los años y la labor de Beltrán se convirtió en leyenda. Su cuerpo, antes erguido, se encorvó sobre la zanja que serpenteaba por la meseta. Cavaba con las manos sangrantes, moviendo toneladas de olvido para construir un cauce de esperanza. En la villa lo llamaban el arquitecto de la locura, pero él solo escuchaba el murmullo del agua que, poco a poco, empezaba a seguir sus pasos. No era amor lo que movía su brazo, sino una voluntad titánica de doblegar la realidad a su deseo. Mientras tanto, en Medina, Jimena observaba el horizonte con una mezcla de impaciencia y desdén. Su belleza se había vuelto afilada como una daga. Muchos pretendientes habían pasado, pero ella seguía esperando el río prometido, no por amor a Beltrán, sino por el triunfo de ver la naturaleza rendida a su capricho. La espera la había vuelto amarga, era una reina de un desierto que ella misma alimentaba con su soberbia. Una tarde, el golpe final de Beltrán liberó el torrente contenido. El agua, traicionada en su curso original, rugió con una furia sorda al ser forzada a descender hacia el valle. Beltrán corrió delante de la corriente, guiando el desastre con la desesperación de quien sabe que el final se acerca. El río no era cristalino, arrastraba el lodo de los años, el rencor de las piedras y el sudor de un hombre que lo había sacrificado todo por un fantasma. El murmullo llegó a Medina antes que el torrente del río. Una marea de agua oscura y barrosa lamió las murallas de la ciudad. Jimena bajó a las puertas, sus pies tocando por fin la humedad que tanto había exigido. Allí, entre el lodo y la espuma, apareció Beltrán. No era el caballero que partió, sino una sombra exhausta, un resto de humanidad que apenas podía mantenerse en pie ante la mujer que había causado su ruina. Jimena, al ver el cuerpo sin vida de su pretendiente, sintió por primera vez el peso de su propia soberbia. Se arrodilló y bebió del agua que él le había traído, pero el sabor no era dulce. El río sabía a despecho, a traición y a tierra herida. Lo bautizaron Zapardiel, el río del despecho, pues nació de un amor que se convirtió en veneno. La joven comprendió que había ganado un río pero había perdido su alma, quedando condenada a escuchar el lamento del agua por siempre. Hoy, el Zapardiel serpentea por la llanura como una cicatriz en la geografía castellana. A veces fluye, a veces calla, pero siempre recuerda la lección de Medina, que la voluntad humana puede desviar ríos, pero nunca puede forzar el fluir del afecto. Jimena y Beltrán son ahora solo nombres en el viento, pero su historia vive en cada gota de ese cauce que nos habla de la fragilidad de la gloria y el amargo precio de la altivez.